Nú ætlum við aðeins að skoða flokkaskipt gögn. Siggi sat við laugaveginn, sagði ég og spurði fólk hvað var hátt. Hér sjáum við svörin. Við höfum að klára þessa tíðnitöflu eins og hún gerð hér og nú þurfum við að passa okkur. Þetta þýðir að frá 150 og að 160 cm, þetta er semst allt í cm, þeir sem eru nákvæmlega 160, þeir tilir ekki þessum flokki, heldur þessum. Og nú þurfum við að halda áfram eins. Og af hverju gerum við þetta svona? Af hverju erum við að búa til flokka? Jú, það er af því að við ætlum að fara að telja hver margir eru 172 og 153 cm, þá fáum við svo rosalega marga flokka og fullt af götum. Þannig að við viljum frekar sjá sirka bát hvað eru margir svona í hverjum hóp. Og síðan förum við bara að telja. 172 fellur inn í þennan hóp. 183 fellur inn í þennan. 165 fellur inn í þennan. 157 inn í þennan. 153 líka inn í þennan. 191 er hér, 182 er hér, 193 er hér, 168 kemur hér, 175 kemur hér, 173 líka, 168 kemur hér, 188 kemur hér, 172 kemur hér, 158 kemur hér, 182 kemur hér, 173 kemi hér, 181 kemi hér, 163 hér og 171 hér. Og nú þurfum við bara að telja hvað eru þetta margir, þetta eru 3, þetta eru 4, 6, 5 og 2. Og núna ætlum við að gera viðeigandi myndrit, ég myndi gera það sem við köllum stuðlarit hér. Þá ger ég ásana og hér sjáum við hæð, ég merki ásana, passa að muna það alltaf, og fjöldi. Síðan þarf ég í raun að gera svona gorm hér, því ég ætla ekki að byrja í nulli hérna. Ég ætla að byrja í 150, 160, 170, 180, 190 og 200. Og síðan gerum við hérna 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Og hversu margir eru á bylnu 150 upp í 160? Jú, þeir eru 3. En þá fylli ég út í því að það eru 3 á bylnu 150 upp í 160 og að 160. 160 upp í 170, þeir voru 4. Þá fer ég alla leið upp í 4 og fylli út í alveg að 170. Því ég notu náttúrulega rúðurna, þá verður þetta snirtilega. 170 upp í 180, þeir voru alveg 6, það voru alveg hér ykkur staðar. 180 upp í 190, þeir voru 5, það er svona það bil hér ykkur staðar. Og síðastu hópurinn voru bara 2. Þá sjáum við hvernig hæðin dreifist. Þetta segir okkur miklu meira heldur en að búa til endalaus mörg strik fyrir hverja hæð fyrir sig. Því eins og við sjáum þá eru rosalega fáar hæðir sem að koma fyrir oftar en einu sinni. Hér sjáum við þetta mjög skýrt hversu margir eru á þessu bili, á þessu bili, á þessu bili, þessu bili og lokum þessu.